Հռոմէացիներիս 5-րդ գլուխ։ Ուստի մենք հաւատքով արդարացած ըլլալով, խաղաղութիւն ունինք Աստծոյ հետ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, ուրեմն, որուն միջոցով ընդունեցինք հաւատքով այս շնորհքին մօտենալն ալ, որուն մէջ կեցեր ենք, եւ Աստծոյ փառքին յոյսովը կը պարծինք։ Եւ ոչ միայն այսքան, հապա նաեւ նեղութիւններու մէջ կը պարծինք, վասն զի գիտենք թէ նեղութիւնը համբերութիւն կը գործէ, եւ համբերութիւնը՝ փորձութիւն, ու փորձութիւնը՝ յոյս, եւ յոյսը ամօթով չձգեր, վասն զի Աստծոյ սէրը մեր սիրտերուն մէջ տարածուած է Հոգւոյն Սրբոյն ձեռքով, որ մեզի տրուեցաւ։ Վասն զի երբ մենք դեռ տկար էինք, յարմար ժամանակին Քրիստոս ամբարիշտներուն համար մեռաւ, վասն զի արդարի մը համար հազիւ կ'ըլլայ որ մէկը մեռնի, բայց բարի մարդու մը համար կարելի է որ մէկը համարձակի մեռնիլ։ Սակայն Աստուած իր սէրը որ մեր վրայ ունէր, յայտնեց, որ երբ դեռ մեղաւոր էինք, Քրիստոս մեզի համար մեռաւ։ Ուրեմն հիմա որ իր արիւնովը արդարացանք, որչափ աւելի իրմով պիտի ազատինք բարկութիւնէն, վասն զի եթէ մեր թշնամի եղած ատենը Աստծոյ հետ հաշտուեցանք իր որդուն մահովը, որչափ աւելի մեր հաշտուած ատենը պիտի ապրինք անոր կեանքովը, եւ ոչ միայն այս, հապա Աստծով կը պարծենանք ալ մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով, որով հիմա հաշտութիւն ընդունեցինք։ Վասն զի ինչպէս մարդէ մը մեղքը աշխարհ մտաւ, եւ այն մեղքէն մահը, եւ այնպէս ամէն մարդոց վրայ տարածուեցաւ մահը, քանզի ամէնը մեղանչեցին։ Վասն զի մինչեւ օրէնքին ատենը աշխարհի մէջ մեղք կար, բայց մեղք չսեպուիր, ուր օրէնք չկայ։ Սակայն մահը Ադամէ մինչեւ Մովսէս թագաւորեց, նաեւ Ադամի յանցանքին նման չմեղանչողներուն վրայ ալ, որ օրինակ էր անոր, որ ետքը պիտի գար, բայց ոչ թէ ինչպէս յանցանքը, այնպէս շնորհքն է, վասն զի եթէ մէկուն յանցանքովը շատերը մեռան, ալ որչափ աւելի Աստծոյ շնորհքը եւ այն պարգեւը, որ Յիսուս Քրիստոս մէկ մարդուն շնորհքովն է, շատերու վրայ աւելցաւ, եւ ոչ թէ այս պարգեւը այնպէս է, ինչպէս մէկէն որ մեղանչեց, վասն զի դատաստանը մէկ մեղքէն դատապարտութեան մէջ ձգեց, բայց շնորհքը շատ մեղքերէ արդարութեան տարաւ, վասն զի եթէ մէկ մարդուն մեղքովը մահը թագաւորեց, այն մէկովը, որչափ աւելի անոնք, որ շնորհքի ու արդարութեան պարգեւին առատութիւնը կ'առնեն, կեանքի մէջ պիտի թագաւորեն մէկ Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Ուրեմն ինչպէս մէկուն յանցանքովը բոլոր մարդոց դատապարտութեան վճիռ եղաւ, այնպէս մէկուն արդարութիւնովը բոլոր մարդուց կեանքին արդարութեան շնորհք եղաւ, վասն զի ինչպէս մէկ մարդու անհնազանդութիւնովը շատերը մեղաւոր եղան, այնպէս մէկուն հնազանդութիւնովը շատերը արդար պիտի ըլլան։ Սակայն օրէնքը մէջտեղ ինկաւ, որպէսզի յանցանքը շատնայ, բայց ուր աւելի եղաւ մեղքը, ալ աւելի եղաւ շնորհքը, որպէսզի ինչպէս մեղքը թագաւորեց մահով, այնպէս շնորհքը թագաւորէ արդարութիւնով, մինչեւ յաւիտենական կեանքը մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի ձեռքով։ Փառք քեզ, շնորհակալութիւն խօսքիդ համար, որ առատապէս ես տալիս ամէն փնտռողի։